Mauliate ma di hita, songon materi lanjutan naung taparsiajari di minggu na salpu, i ma Rumah Batak. Jadi godang do bagian-bagian sian Rumah Batak on na godang arti dohot maknana. Jala godang do on dipake untuk umpasa manang umpama di paradaton. Jadi asa lebih jelas, tapasahat ma partingkian on tu bidang adatta, i ma Ompu David Sialoho dohot Ompu Romora Sinabariba. Partingkian on hupasahat hami ma, mauliate. Jadi mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, songon na manguduti naung taparsiajari manang naung dipatorang hami di ari-ari naung salpu, tauduti ma taringot falsafah ni Rumah Batak manang Jabu Batak. Molo Jabu Batak ndang malua sian pondasi. Pondasi somalna dibaen do on opat segi, opat segi, simbas na balga. On molo dipartetehon di mambaen batu ojahan ni jabu on, on sian batu mamagi do on ditopa. Ase betul-betul karas. Ima nidokna batu ojahan. Asa hot. Dison sian on boi botoonta dibuat do on tu umpama, alai di dalam bahasa Indonesia, di mana langit dijunjung, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Kan i do nuaeng? Sarupa do i non. Di dia tano tadege, disi do langit tajujung. Artina bahwa prinsip ni hita halak Batak, terutama di paradaton, adat na marlaku di huta i ma, di lingkungan i ma na taihuthon. Isarana di luat na asing dibuat on, ndang boi songon i non. Disi dokkon sidaot solup na ro. I do prinsipna, ndang i do. Disi tano tadege, disi langit tajujung. Hot. I ma prinsip ni hita halak Batak. Di ginjang ni i ma nangkiningan angka tiang-tiang i, adong ma goarna pandingdingan. Borat do on pandingdingan on. Kan adong do kiri kanan ni jabu i, molo boi tabayangkon nuaeng, kan borat do i non, ganjang. Nah, jadi ndang boi on dituhuk sahalak. I jelas ndang boi, ndang boi. Alani i do adong umpasa ni Batak, hita Batak na mandokkon, ndang tartea sahalak pandingdingan. I do kan? I do kan? Ndang tartea sahalak pandingdingan. Pandingdingan, alani boratna. Berarti dison molo ndang tartea sahalak pandingdingan, diporluhon piga-piga halak. Nah, beberapa halak. Berarti unsur kebersamaan manang unsur gotong royong. Kan i do nuaeng, sian on kan nunga tarluat. Adong haidaan bahwa ndang tartea sahalak pandingdingan, artina perlu kerjasama sesama. Jotjot do on umpama on tabege molo hita patupahon angka ulaon tonggo raja manang ria raja. Hata ni suhut i mandokkon, ndang tartea sahalak pandingdingan. Alani i do di hamu raja tinonggonami, dijou hami hamu. Asa hamu ma na mangulahon. Kan i do nuaeng, asa rap hita mangulahon. Manang asa hamu ma mangulahon. Berarti dison kan nunga tarida filosofina i non, diperlukan kerjasama yang baik. I do. Nah, pandingdingan on, jo pandingdingan, ndang i do, na i jolo on pangkophop. Goarna pangkophop, ndang i do? Pangkophop. Pandingdingan. On dirahut. I ma goarna hasingkasing. Jadi molo adong pandingdingan, na gonjong i, pangkophop, dipasada ma on, dirahut, alana kan ndang adong paku, ndang tatanda paku kan di hita Batak. Didokkon ma on hasingkasing, adong na mangunci. I do hasingkasing. Gabe erat. Jadi molo taboan tu filosofi ni hita habatahon, berarti diperlukan hubungan yang erat, asa marsada. Molo falsafah manang pantun didokkon ma, bersatu kita teguh, bercerai kita rubuh. Runtuh, manang rubuh. Iya. Jadi asa bersatu on hita on, songon jabu i, dipasada ma on dohot hasingkasing. Toho do tutu, molo ro pe alogo, alogo lubis, ndang i do, molo ro pe lalo, lalo lapan artina gempa, ndang hea adong habegean na roboh, songon na masa nuaeng on di Tarutung. Molo rumah Batak i na jolo, mungkin rade jolo, adong do na balga sian i non, gempa i non. Molo nuaeng kan na terjadi 5,6 skala Richter do. Onom. Bah, hape na jolo mungkin lobi sian i non. Ndang i do, alai ndang adong hea habegean roboh. Manang marumpak jabu ni on, ndang adong. Na jotjot jabu na jolo dibege barita, uju sikola iba di Itang, ndang i do, matutung do. Matutung. I do. Jadi asa i ma papan, lantai goarna, molo bahasa Indonesia lantai. Alai molo bahasa Batak ndang didokkon lantai, ndang bahasa Batak lantai. Papan do didokkon. Papanna, i do mandokkon lantai, lantai di jabu i. Iya. Ndang didokkon lantaina, daong, parengkelen do hamu. Parengkelen do hita molo didokkon lantai. Alai didokkon papan do kan? I do. I do kan? Asa hot i, asa unang goyang-goyang. Molo adong na mardalan kan, olo sipata duk, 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 ndang i do. Manang na goyang, asa hot i. Dipasang ma, i ma goarna gulang-gulang. Molo bahasa Indonesia na didokkon ma on palang halang. I do kan? I do kan na manahan. Molo songon di konstruksi didokkon ma on kolom. Slop, slop. Slop, ndang kolom, molo kolom sarupa do basiha i do kolom. I do, molo bahasa Indonesia, aha, teknik na didokkon ma kolom. Alai molo songon hita di bahasa Batak didokkon ma on basiha. I do kan, basiha do kan? I do, molo on slop, molo di bahasa Batak didokkon ma gulang-gulang. Ate kan? I do sehot. Alai i do, kan adong do umpasa ni Batak na mandokkon, hot pe jabu i, hot margulang-gulang. I do kan? Ndang holan hata i. Nunga ipasang gulang-gulangna, alai tong sai meol-eol, hu sambirang, hu siamun, hu sambirang. Berarti ndang hot gulang-gulangna i non. Alani do, hot pe jabu i, hot margulang-gulang. Sian dia pe bere i mangalap boru? Hot do i boru ni tulang. I do kan. Alani ma jo, ate tung adong sungkun-sungkun. Annon ate dia lupa be hita on, hita on angka na matua. Molo pagodangkon on angka materi annon. Iya. Coba lupa, ate tung adong sungkun-sungkun, marhitehon sungkun-sungkun on gabe adong artina gabe mangolu, gabe mangerbang pamorahon angka pangantusionta. Songon didokkon ni amanta Litbang i, Q and A. Question and answer. Hamu ma mambaen question, hita on sude annon answer. Na partingkian on pinasahat hami ma tu hamu. Ase mangolu acaranta on. Partingkian on pinasahat ma. Ya, ya. Aha do filosofi ni jabu Batak on asa dilehon sian pagar marsursur? Sian bara. Sian bara tanggana. Jadi tu sian bara goarna i. Manuruk. Bahasa ndang sian jolo, bahasa ginjang. Bahasa sian kolong. Sian kolong. Oh. Jadi, aduh, aduh, sian muda. Dia Batak ta. Ya. Jadi songon on ate. Sampe sadari on sian angka panuturion ni natua-tua, ndang dapot dope sada alus na songon na papuashon di bagasan roha. Marmacam-macam alus na nidapot. Adong na mandokkon raja do na nidapothon. Sude do raja. Alai ise pe raja na ro singkon tunduk tu na nidapothon. Kan manuruk do. Iya. Suatu peraturan yang nggak bisa dibantah itu. Molo ndang tunduk, tarantuk. Ndang sahat tu jabu. Ndang sahat tu jabu kan? Bisa unduk ke mana? I ma na boi hubuat sada alus na paling tepat, artina sude do hita raja. Raja ni hulahula, raja ni boru, raja ni dongan tubu, raja ni aleale, raja ni dongan sahuta. Alai songon dia pe rajana, umraja do na nidapothon. Contoh, molo masuk hita hu jabu ni sahalak, sasahalak, songon dia pe manang raja pe, manang na presiden pe non, pasti akan nunduk. Artina menghormati na nidapot, na nidapothon. Kan i do nuaeng, pasti dia nunduk, kalau nggak nunduk, tasangkut. Jadi alani do, di hamu adong turi-turian sian angka piga-piga marga nidapot. Ndang binoto ise halak on siangkangan, ise sianggian. Dibaen ma sada kesimpulan ni halak i. Ise na nidapothon, i ma na gabe siabangan. Marabang ma na ro on tu na nidapothon. I do kan? Ndang pola sidokkon sian marga dia, marga dia. Mungkin na ra iboto bue molo tajaha angka buku-buku. Sorang halak on marporhas. Artina kawin, sorang kembar. Nah, hita ndang binoto ise siangkangan, ise sianggian. I do. Alai adong ma sada kesepakatan di antara ni halak on, ise na nidapothon, i ma na gabe siabangan. I do kan? I do na nidapothon, ise na siabangan. Molo misalna na didapothon parjabuon, on ma sian bagas. Di sada tingki ma haduan. Na mandapothon on, didapothon na didapothon on, maka on gabe siabangan. Ba i ma ratana, alana molo masuk tu jabuna i dia nunduk. Dia kan nunduk. Berarti dia lebih menghormati yang didapat atau yang dikunjungi kan. Itu kan nunduk dia. Berarti dia di bawah. I do inang. Molo au ro hu jabum, berarti ho ma siabangan. Alai molo ho ro hu jabungku, au ma siabangan. Ndang olo au inna, ro ma ho, pasti kau nunduk. Molo ndang tunduk, antuk ma simanjujung i. Putar ma. Gari nuaeng. I ma na boi hualusi, amang uda. Mungkin annon adong alus na paling tepat. Ba rap mangalului ma hita. Alai sementara i ma jolo alus na boi hualusi sian angka buku na dijaha dohot partuturan ni angka natuatua. I do. Jadi ingkon jauh lebih raja i ma na didapothon. Songon dia pe hamoraonna, songon dia pe sangap ni na ro mandapothon sasahalak di bagasna, pasti dia akan tunduk. Molo ndang tunduk do, antuk simanjujung i. Adong dope? Ya. Oke, mauliate. Jadi molo binereng rumah Batak pada umumna, molo di jolo i sai adong do relief manang na hiasanna. Gorga. Gorga, gorga, gorga ma goarna. Alai didominasi warna hitam, putih dohot merah. Aha do pengertianna on? Ndada adong muse gambar ni cicak do? Cicak, iya. Ah, cicak. I ma naeng sisungkunon nami, angka pengertianna. Mauliate. Mauliate, Pak. Jadi molo di hita Batak kan tolu do warna. Nian, ndang dope nian sahat tu son hita. Alai nunga parjolo disungkun amanta ketua i ate. Ada berhubungan terkait dengan, iya, rumah Batak kan? Rumah Batak. Iya, rumah Batak, alana masuk warna dang i do. Sian dia warna merah on dibaen, sian dia bahanna, biasana sian batu hula. Batu hula, i do warna merah. Molo warna hitam, godang do sumberna hitam dang i do, agong pe boi do na birong. Molo warna putih, sian tano na ro, na buro. Artina na buro i non, boto hamu do gumba? Ingot hamu do gumba? Ingot, ingot do gumba, teman. Gumba? Iya. I do kan? Iya. Marbontar do i kan? Iya. Warna lahar di Karo, sai boto be. Gumba. Warna di Busai. Lempung. Lempung alai bontar do i non, hira kapur. Iya. I do gumba, ndang tubu ison, ndang boi tubu ison suansuanan. Tano lempung. Lempung i do. Asing do lempung, asing do gumba. Da. Ah, iya. Ah, i ma gabe pewarna ate. Hah? Ah, jadi alat perekat ni on, i ma telor ni pira ni manuk i na bontar i. I ma gabe alat perekat. Aditifna. Nah, jadi rek. Mauliate ma. Jadi molo warna di hita Batak kan tolu do. I do sai dokkon adong bonang manalu kan i do nuaeng. Iya. Nah, sada na rara. Birong. Dua, birong. Iya, baru na bontar. Kan molo na rara kan lambang kehidupan. Bontar kan, mudar i kan marrara do i. Molo marrara mudar i berarti jolma i mangolu kan. Molo mudar i non marbirong berarti, ah, adet be ate. Hah? Mate. Delit, i do kan. I do lapatanna na rara, lambang kehidupan. Na birong? Dead. Iya, lambang kematian kan i do nuaeng mati. Nah. Ya sudah. Ini lambang bontar kesucian. Iya, lengkap do. Adong na mandokkon, sude tolu, tolu, banua ginjang, banua tonga, banua toru. Inna kematian, kehidupan, dan kesucian. Adong na mandok songon i, alai na jelas tolu do warna ni Batak. Batak, ate. Memang i do. Jadi songon dia, dia ma na mendominasi, ya tergantung daripada tukang gorga i ma. Apakah dia mau didominasi oleh merah? Biasana didominasi antara merah do i non. Merah do kan, baru putih, baru otik na birong. I do. Ndang hea jabu didominasi warna na birong. Nah, boasa didokkon adong di jolo ni jabu i non, i ma gambar ni boraspati, ndang cecak i non. Berbeda do cecak dohot boraspati, boraspati do i ate. Ndang cecak i, alai hira-hira sejenis do i, satu famili, boraspati do i. Iya, jadi di hamu amang ate, adong molo panuturan ni natua-tua, molo jabu i non marsahala, adong do boraspatina. Adong do i, jala ndang sasahali do tarida. I do kan, i ma goarna jabu na marsahala. Alai adong do jabu na so marsahala, asal ise mangingani, marsahit, ia mate ma. Jadi ia berarti ndang marsahala. Ndang adong boraspatina. Berengkon hamu. Jadi molo boraspati on, menurut angka pangkataion ni natua-tua na jolo na hea nibege, alana sai jotjot do dipatangi-tangi angka natua-tua marturi-turian. Molo sipariama manang musim panen, kaluar do boraspati on. Iya, kaluar do i sasahali. Ndang tokek, boraspati, asing do tokek, asing boraspati, ndang sala hita. Ndang itanda halak Batak goarna tokek. Ndang i do? Ndang itanda halak Batak goarna cecak. Iya. Ndang adong cecak hita da. Tanda halak Batak tokek. I do, alai boraspati do. Artina molo boraspati on lambang kesuburan. Ni lambang kesuburan do. I do boraspati da. Jadi on ma lambang kesuburan, boraspati. Iya. I do lambang ni on. Alai molo adop-adop, lambang kehidupan. Unang antong hita konteks ni on na negatif. Sude jolma on kan ingkon manalus do. I do kan? Berarti kan lambang kehidupan. Lambang upa panarus. I do sai adong molo songon di sada-sada luat, ina mandokkon adong todoan. Ndang i do, alai ndang sude luat i ate. Todoan ni ina pangintu inna molo boruna marhamulian. Jadi marpardomuan do i non, i ma nangkiningan i non, adop-adop i non, opat i biasana. Unang salah persepsi tong hita, memang opat do. I ma artina lambang kehidupan. Ate, nah, i do. Jadi ndang holan i, adong dope isi non paung, inna paung na gantung, kan adong do. Kan adong molo jabu Batak i kan adong, na songon on kan, adong gantung i kan? Paung. Paung do i non. Artina boi menangkal angka ula-ula ni halak na so ture, na hurang denggan maradophon pangisi ni jabu i. I do. Adong muse singa-singa. Artina lambang kejantanan. I do tong kejantanan kan. Jantan do angka ompunta na jolo da. Ndang i do. Marsahala do. I do. Jadi adong dope singa-singa. Jadi haduan, boi ma hita bahas muse ima masalah gorga. Ate gorga Batak dohot angka lapatanna. Tarima ra na boi hupatorang, adong dope sian hita? Sian on nangkin nunga taboto dang i do. Hot. Ojahanna, hot di ransang-ransangna, hot di hansing-hansingna. I do kan, molo adong halak na marmasuk jabu, diundang hita, pasti dohononta. Songon i ma nang di hamu suhut bolon nami, mauliate ma di hamu. Sai anggiat ma jabu sipaganding tuamuna on, hot di ransangna, hot di hansing-hansingna, jala hot di ojahanna. Ndang holan hata i. Jadi sude komponen-komponen ni jabu on adong filosofina di parngoluonta siganup ari. Na hebat ma tutu, ate. Jadi piga komponen i sude. Sadia godang ma gabe angka falsafah-falsafatta. Ndang dope misalna adong na mandokkon bahwa jabu Batak itu mirip kerbau inna. Molo menurut turi-turian nangkin na jolo, boi do dipadugu jabu hu jabu, unang sala da. Ia dibege hamu turi-turian i, jabu hu jabu boi padugu, haru losung boi, ia, ipahabang. Losung, ompunta Raja Silahisabungan boi pahabang losung. I do kan, lama jabu hu jabu, boi padugu. Ai memang songon tabereng antong sira horbo do molo sian na dao. Memang i do dasarna. Tarima ra na boi ate, antong adong na manungkun ate. Adong na manungkun hita? Aha do hubungan ni na nidokkon ni amang ketua i nangkin, di mana saya berpijak, di situ langit saya junjung. Wah, adong hubungan ni tu na tahata i on. Ojahan on antong hot pendirian. Kan hot, ima nangkin ojahan i, pondasina i. Kan bersegi empat do i, empat na i kan. Nah, songon on bersegi empat, abang uda. Songon tiang na i non. Nah, songon on i. Nah. Jala on ndang sembarang, molo nuaeng on kan dicor. Molo na jolo kan ndang adong simin. Sian batu mamak i do itopa on. Batu mamak na balga. I do itopa on. Kampak. Tinggal itopa. I do na gabe ojahan. Nah, i do. Jadi sian i tabuat ma sada, ojahan kan pijakan, landasan. Jadi sian on ma antong tabuat gabe tu umpama dang i do di dia tano tadege, disi ma langit tajujung. I do kan, ndang meol-eol. Ndang mungkin ison hita mandege tano, ison langit tajujung kan, pas ison do. Berarti kan artina pendirian teguh. Boi muse na asing, di dia tano tadege, ba adat na marlaku disi ma taihuthon. Boi muse, jadi multifungsi do hata i non. Ate. Adong dope? Adong dope di hita? Ina ba? Ah, i do ate. Adong dope, amang uda, tamba ma. Jadi songon i ma di hita ate. Sai anggiat ma manambai pangantusionta manang pamorahon angka parbinotoanta, asa unang mago nilai-nilai falsafah ni jabu Batak i non. Sude mengandung arti. Mauliate ma di hita saluhutna ate, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhaojahanhon Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.